Şimdi buradan kurye ve motorcu arkadaşlara seslenmek istiyorum. Şu an yağmur yeni başladı, tamam mı? Ufak ufak yağıyor. Bu havalarda yerler inanılmaz kaygan oluyor. Birçoğunuz bunu bilmiyorsunuz. Bilmediğiniz için de yağmurun yeni başladığı anlarda kaza yapabiliyorsunuz. Abi yağmur yeni başladığı zamanlarda her zamankinden daha dikkatli olmanız gerekiyor. Yoksa bok çuvalı gibi yere yapışırsınız. Kimse de yardımınıza durmuyor arkadaşlar. Tecrübeyle sabit yani. Dün 2 kere düştüm. Bir Allah'ın kulu gelip nasılsın, iyi misin, tutup kaldırayım falan demedi. Öyle öküzün trene baktığı gibi mal gibi bakıyorlar. O yüzden yağmur yeni yağmaya başladığında bence bir yerde durup yerler iyice ıslandıktan sonra devam etmenizde fayda var. Seviliyorsunuz. Hele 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 hele.